So now I was going to the railway station, and every step of mine was as heavy as 100 kgs. I just couldn't walk, and I was going to the railway station. And that day, while I was going there, this is what I was thinking. This is what I was doing. Every now and then I would look at the sky like this. Hey Allah, आसमान फाड़ के तू ये कह दे जुनेद तू गा सकता है, मैं किसी मौलवी की कोई बात नहीं सुनूंगा. मैं यूं कहता लेकिन आसमान नहीं फटा. So I went to the railway station and I sang Dil Dil Pakistan. And once the song was over, I said, my dear brothers, this is it. Jazakallahu khair for loving me for my music. Thank you very much. I am indebted. You loved me. So do I love you. Thank you very much. But that's it. From today onwards, आज के बाद मैं अल्लाह की नाफरमानी ये नहीं करूंगा. Bas, that's it. And I went out. Jamali Saab came, gave me a hug. He said, thank you very much for coming over. I said, sir, my pleasure. But you have also done me a big favor. When I walked out of the railway station, hundreds and thousands of people just came running towards me. No, you will not leave music. No, you will not leave music. We will not let you leave music. But I said to myself, that's it. But as those hundreds and thousands of people came, I said to myself, I'm so used to people listening to me and sitting in front of me. I will never sing again. What will I do? I said this to myself. But look at what happened. I used to have this mic in front of me even then. I have this mic in front of me even now. I used to have an audience in front of me even then. I have an audience in front of me even now. Even then I used to travel all over the world. Even now I travel all over the world. Allah Rabbul Izzat has taken nothing away. I was popular then. Now Allah Rabbul Izzat has given me honor and dignity in the eyes of His people. So Allah takes nothing away, my dear brothers. Nothing away. He will give it to you with a dividend. And my last thing was, I used to sing. Now I cannot sing. But now I can read nasheeds and hums. As long as Allah Rabbul Izzat has given me a life, I can read it. As a pop singer, probably my life would have been over by now. I'm a 42, 43-year-old man. This life would have been over. تو میں اپنی ذات کو آپ کے سامنے نمونے کے طور پہ نہیں پیش کر رہا. میں آپ کا حوصلہ بڑھانے کے لیے کہہ رہا ہوں. جس دن اللہ سے معاملہ کرو گے اور وہ جیسے بھی کرو گے, اندر کا نیویگیٹر آپ کو خود سمجھا دے گا. وہ جیسے بھی کرو گے, اللہ رب العزت سارے جہان کے لوگوں میں آپ کی عزت کو اونچا کر دیں گے, بڑھا دیں گے. ہاں, نظروں میں لوگوں کے آپ کو اونچا کر دیں گے. تو میرے دوستو, اللہ نے کچھ نہیں چھینا. And this is what it is. مفتی تقی عثمانی صاحب کا ایک کلام ہے, مجھے بڑا پسند ہے مفتی تقی صاحب کا, اور یہ تصوف کی لائن سے ہے. اللہ سے جو لوگ محبت کرتے ہیں, اللہ سے جو لوگ محبت کرتے ہیں, بہنوں میں بھی اور بھائیوں میں بھی, تو مفتی تقی صاحب نے ان کے دل کی ترجمانی کی ہے کہ ان کے دل میں جو محبت ہوتی ہے وہ کیا ہوتی ہے. محبت کیا ہے, دل کا درد سے معمور ہو جانا. What is love? Love is to have pain for somebody in your heart. He says this is what love is. محبت کیا ہے, دل کا درد سے معمور ہو
जाना। मताए जां किसी को सौंप कर मजबूर हो जाना। मताए जां किसी को सौंप कर मजबूर हो जाना। मोहब्बत क्या है, मोहब्बत क्या है। कदम है राहे उल्फत में तो मंजिल की हवस कैसी। कदम है राहे उल्फत में तो मंजिल की हवस कैसी। यहाँ तो ऐन मंजिल है थकन से चूर हो जाना। मोहब्बत क्या है दिल का दर्द से मामूर हो जाना। यानी अल्लाह से दोस्ती लगाई है। ए अल्लाह, मैं आज से तेरी मान के चलूंगा। और आदमी मंजिल ढूंढे अल्लाह तक पहुंचने के लिए। मंजिल जब आदमी अल्लाह के हुक्मों को पूरा कर कर थक जाए, ये उसकी मंजिल है। यहाँ तो सर से पहले दिल का सौदा शर्त है यारो। यहाँ तो सर से पहले दिल का सौदा शर्त है यारो। कोई आसान है क्या सरमदो मंसूर हो जाना। मोहब्बत क्या है, बसा लेना किसी को दिल में, दिल ही का कलेजा है। बसा लेना किसी को दिल में, दिल ही का कलेजा है। पहाड़ों को तो बस आता है जल कर दूर हो जाना। मोहब्बत क्या है दिल का दर्द से मामूर हो जाना। मताए जां किसी को सौंप कर मजबूर हो जाना। अच्छा मेरे दोस्तों, ये जो है ना, एक बड़ी अजीब बात मुझे याद आई आप लोगों की बरकत से। मताए जां किसी को सौंप कर मजबूर हो जाना, यानी अपनी जिंदगी के जो 24 घंटे हैं ये अल्लाह को दे देना और